ná feic gach a bheice. Fille, scríbneoir, aisteoir, múnteoir agus maverick. Rugadh Pádraig mac Suibhne an 1942 tí bh muid dá bhaile ar dhurathe I dtír chonaill, éit a bhfuil cónaí é go fáil. Bhí beirt deireatha agus beirt deirifre aige agus é ag foies níos in éileacht tír chonaill. D'fhág Pádraig an balla nuair na raibh sé 1 bhliain deag d'aois le tabhairt faoin na aistear oideachais, bhain sé céim amach sa stéir agus sa Ghaeilge an Ollscoil Mhaith Nuad. Tre a raibh sé a réite féin le bheith in na hairt. Níor bhadar gur thuig sé na raibh bóthar na sagartóireacht san na chonne. Go dtí an lá tainiú hon, tá achas orm go neathí mé go mhaith nuad, agus tá achas orm gur ag mé é. Chuir sé seáil ag teagas leis na breithí Críostaí nun Geilgan sular bhain sé ar diplóma sna jazz amach I Mala Clia. Bhí sé jazz bheith á go Mala Clia in sna seascatí tan peimí sin na rá. Fós Pádraig sa bhliain 1967 agus bhí cuigear clonne é féin agus ar a bhain. Scar siad tomul in na dhé sin. Dearhan gur chur mé sim sa scríbneoireacht ar dús nuair a bhí mé tróntaí sa staidéir, sa hála staidéir gáiste ann I litir ceann. Bhí ó rudaí baga a scríomh agam leis an amach ar thart. Nuair bhí mé má nuad, scríb mé písaí baga an Ghaeilge dáibh, bhí iris a gén iris leir agus bhí písaí baga agam ananta. Chothí Pádraig sim sa litríocht agus é gobar mar bhúntear dhíar bhunscoile agus mar phríomhaide. Bhí Pádraig ag aisteoireacht agus is siomaí uair a bhí sé le feiceáil ar an scéalainn beag fásta. Tá piúma seo thar a bheith sa múl. Creidim go bhacha sibh cúpla ceann. Tháinig? Is siomaí drama a bhí ag Pádraig mac Suibhne in na híal pásanta fásta. Hála gur gó mé mí na baltain in 1974. Bhí mé má leas phríomhaide in Raitheadacha. Bhí má áthair héin mar bháil den sean IRA nuair a bhí an cogadh na Saoirse an agus an cogadh Cathaire. Agus is átha go raibh chuid den tradiisiún sin sa teile agus I mo chrí héin. Bhí mé bríosún Bortlíise. Ní raibh mé ceantathe a riamh, cúisiú mé ach ní bhuairtheas ceanta mé. D'fhág an méid a tharla dul láraigh ar a thíthir litríochta agus fáilsiú tabhsí an chréigean tomul bag in na dhé sin. I meas na leor uile dá chuid a fáilsiú, tá spáisteoireacht, solas uigna agus an teaglás in 2000 agus a thabhairt. Tá cail faoi léi ar a chuid gearrscéalta fásta. Pléim Pádraig mac Suibhne cursaí an taoil ar bhalla siimplí. Tá an tuignis, cursaí caidrih agus an mhóraltacht mar héimí in na chuid filiachta. Rud a tal le feiceáil sa déin Colscaradh. Dás an smaoinú do Colscaradh as an amsir an refren a bhí an a lár na nachtatí. Na daoine a bhí go thart sa refren I caint faoi Colscaradh agus rudaí. Níor hiag siad go dtí bhí a gceist ag páiste bag, ag teachta maith an doras ar maidin ag go ar scoil is te ar ó as aontas idir na teismithirí an. Nar a bhar a bhád don na páistí sin, da mé ó an fearr agus an bhean scartha úna chéile. Tá gá íomha an sin, duine atá úil, duine atá sásta le rudaí baga simplíocht an taoil, rudaí dúthasatha. Agus an duine eile a bhfuil leis be nua amsire, daoine amáú agus daoine, thucail leat an bhrág a chur ar an chois eile, thucail leis an bhean a bheith mar sin, thucail leis an air a bheith mar sin.
ní léiríonn sé gohfuil duine ag tíomhúla tíomh amháin ná tíomh eile.